Hudul Mahita. Oh, di amani huriatta aneng maret de mahita jadi dipangido hami ma asa jongjong masude ama ni huriatta nape di hudulanna jongjong mahamamang songon patadaw parheon niamat ama di bagasatikyon.
Shalom, Horas Amang Inang semuanya, kami dari Ketua Koinonia mengucapkan selamat Parheyon Ama, tetap semangat dan selalu penuh dengan sukacita di dalam melayani gereja. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Huriani Tuhatta, masuk mahita tu parminggota sadarion, tapahohom marwata, martangyang mahita di bagas surat tabi saat teduh. Amin. Tapuji matuhatta sian bukwede nomor 824. hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot guar nito di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songo duhut do saluhut daging, jala songo bunga-bunga ni duhut do ido saluhut hasangapun ni jolma. Nunga malos duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alay na hot do hata ni Tuhan ni rodi saleleng ni leleng na. Sai burjuhon maho rasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tuppal hanguluan. Haleluya. Martangyang mahita, ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, hodo na majo hami, jala hodo na papungo kami nakana pinilitmu, tuhuryam na bediai, mauliate marohanami, ala nanaung di pasat ho tuhami anakmu, asa ibana na punahami, asi maroham, sai pargugoy mahami mangulahon na didok ni hatam, asadu muhami dohot naung tolhas tulabungmu. Sai patugu maha porseod nami saat rodi ajal nami, asa saat hami sugut tu halalas ni roha na sumurung, na pinaradem di akka na makaholongi ho, asa pujon nami ho di si salilig nileling na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigima patik debata di hita, ima sian kaputulu, ay 10 sada, sonon ma patik netu hata, magira maauro, tiop ma nadiho, unang adong na mabuat tupal himi. Magira maauro, tiop ma nadiho, unang adong na mabuat tupal mi. Atong rap mangidugo kumahita siya Tuhan debata, lao mangulah patik nai. Ali Tuhan debata, say pergugoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin.
poti madosa tanah gudang itu dopan di bata, martangyang mahita. Ali Tuhan di bata, amanami Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo di bata pargugunaso hatu dosan, sitopan na adong, paruhum na tigor, na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu julum, manopoti dosa nami. Akana hula hami marhite, sian pangalosan nami di patikmu. Ima marhite siya tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang siya pagkateon nami na soture. Rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo ho na uhum hami alain dosa nami. Alay na tarsol-sol bagi mahami nuaing alanii. Asi maruham di hami ali di bata nami. Pardingat basa jala para si roha doho. Alani anak hakolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di perbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mengului ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaun. Gabi saat kami Tuhan uluan na sora suda. Na pinarbagabagam di akkana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabagan di bata taringot tuha sesani dosata. Satokid do hutadikok ko. Alay papungupungok ko mahomuse marhite-hite. Akka asir roha godang. Taga di parpiar ni murukku. Hutabuniwa buhikku satokin maradopok ko. Alay marhite-hite dengan basa saling-liling asir rohaku. Ninna jahuba si paluaho. Hasanga pemadi di bata na digijang. Amin. Os rohaku intuhaku dan terbang irima. Ondo tong tangiaku tulang bulu abata. Os rohaki sai padulu sonai doanon. Epistel di Bingguta Saderion, ima sian perjamita biduwalu, mamukame senak sia 1:10 perjamita walu ayat sia 1:10 tajahama mergati soiring, humulai hama sian arsia sonoma hatan itu hata, luhut nai nunga huida uju diranapi rohaku, saluhut pabahenan akka namasa di hasyanganon.
Uju sada jolma mengarajai dengan jolma maban ibana marhina mago. Ala sotubu manginona pabahenan akan jahati dibani gokroha ni jolma manusia di bagasan mangulahon hajahaton. Alaidang tagamon sonang anggo halak parjahati, jaladang tagamon pagajangon na ari-arina, alay songon halilu do ibana, ala som marhabiara tu debata. Dibaheni hupa puji-puji lasiroha alana so adong na dumenggan ti jolmai saliling di hasianganon ia sona mangan minum dot marlas niroha ido na tinggal di ibana sian ulaonna saliling ari-ari ninguluna akka nanilehon ni debata tu ibana di hasianganon. Rap hitamajaha jadi takasma huida sadok jadi jajian di debata naso tardulu jolmai pabayananna akan masa di hasianganon nang pemaradu ngalutan rohani jolmai madiori dang tagamun jukpangsa tung sura peninna rohani halak napistar leak botoon na doi dang tagamun jukpangsa ima saatna martua don natu mangihon hatan debata jala na upyoksa. Amin. Tabigima poga grup ama. Bagai sekuntum bunga di taman, harum semerbak indah menawan. Begitu cintamu padaku, oh Tuhan,
tulus dan murni, tiada celah. Selama ini aku biarkan hidupku terbuai dalam dosa. Kini ku sadari apa yang terjadi dalam dunia selama ini. Betapa rindu hatiku padamu Tuhan. Selama ini aku jauh dari sisimu, dan berikanlah rahmat-Mu padaku, oh Tuhan. Tuntunlah jalan hidupku. Selama ini aku biarkan hidupku terbuai dalam dosa. Kini ku sadari apa yang terjadi dalam dunia selama ini. Betapa rindu hatiku padamu Tuhan. Selama ini aku jauh dari sisimu, dan berikanlah rahmat-Mu padaku, oh Tuhan. Tuntunlah jalan hidupku. Betapa rindu hatiku padamu Tuhan. Selama ini aku jauh dari sisimu, dan berikanlah rahmat-Mu padaku, oh Tuhan. Tuntunlah jalan hidupku. Tuntunlah jalan hidupku. Tuntunlah jalan hidupku. Tapuji matu hatta sian buku ede nomor 120. Nadu pangan
tidakkom ma haporsiautai, songon nahit adakon dungata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama patguna sohatu dusan, natu mapalangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata jahuba nasasadai, imana tidubon si Maria, nagabagabia siaton di parbadia, hadorang sohabubuan. Ido tuhata, natu mana bernit, di pauman silatus, nama terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuan tu bantur dung ditanom, na mula mangulu di arif patuduhon, na menaik tu surgu, lahudul tu siamun debata cahuba, anamani perguna sohat dusani, disima ibana, pai mamulak sugut tu tanoon, manghumi halak mangulu dohot namate, au porsea ditodi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hato panala Kristen akka na badia, do da sasani dosa, do dihatai na mandok, mula mangulu suguk daging ni halak naong mate, do dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigima kur inahanna, dulu timan nomuse siak kur ama.
Shalom, Horas Madihita, KBG Matikting Namasa di Huriatta di Minggon, Ima di Minggu ujung tahun perhuriaon, nomor 8 di Pamonang Dewata Hita Marhite Yesus Kristus. Na parjolo ima ujung tahun perhuriaon. Di hari Minggu sadarion, Minggu tanggal 20 November 2022, ima ujung tahun perhuriaon dohot parningotan diakka namoding jaladung sidung tiktingan non di patu pahuriatta do song parningotan diakka namoding di huriatta ima godangna siahalak. Na paduahon mameakon batu ojahan. Di hari Minggu naro tanggal 27 November 2022 di Patu Pado mameakon batu ojahan di HKBP Nusa Dua Jimbaran di Parmingguan pukul sia wita live streaming na nyuluhon ni amang pendeta resort Bali amang pendeta mengasi sianturi MTH na didohotan ni seksi ama seksi parupuan inahanna dohot ruas HKBP Resort Bali tatangyakon ma asa mardalan dengan ulauni bayan sangap ni guarna napatuluhon huria mangebati huria di hari Minggu tanggal 27 November 2022 rodo mangebati huria tahun imasian kategorial parupuan HKBP Singapura godang dinasida 15 halak na nyuruhon ni amang pendeta Franz Iwanda sianipar MTH nasida mandunghoti parmingguan pukul 10 wita na paupaton parheheon hama HKBP di hari Minggu sadarion di patu pahuriatta do sian seksi ama ima parheheon ama tatangyakon ma amani huriatta asalam tu sahata sauruan tujolanon bayan sangap ni guarni itu hatta. Na palimahon laporan Pesta Gotilon 2022. Nunga tapatupa Pesta Gotilon di Huriatta na di hari Minggui. Songon hasil sementara di pestai songon omma. Total pemasukan gudangna 2.225.343.000, pengeluaran 54.700.220. Jala pengumuman hasil pesta sementara gudangna 271.41.720. Na tunai mai tunai 210.521.720. Piutang gudangna 12.450.220 rupiah. Hasil na dipapungu ima hasil pembangunan ima tu pengadaan kursi di gereja dohot asi gedung sekolah minggu gudangna 20 juta. Ruas dohot saluhut perhalado ni Huriatta panitia Pesta Gotilon sian sektor tolu dohot sektor opat pasahaton mauliate tu sude ruas keluarga nang pribadi-pribadi seksi-seksi dohot nasian sektor-sektor saluhutna mandok muliate mangalehon roha nang songoni dukungan bui dengan mardalan acarai tuhatta di batama nama masu-masu bayan sangap nikuarna na paonopon multimedia HKBP dan pasar di hari Minggu sadarion di patupa Huriatta do pasahaton SK tu pituhalak personil tim multimedia ima Moga Yuda Hutapea, Esman Leonardo Caprio Panjaitan, Irfan Parulian Sinambela, Indah Galatia Chandra Boru Simanjuntak, Andre Fatiar Raharjo Manik, Titing Handra Syahputra Situmorang, Lucy Marito Francisca Sihite, dohot tim soundman Ima Jeffrey Batubara, Noel Sitanggang, Reginson Simanjuntak,
Jeffrey Benedi Simanjuntak, dung sidungan non wartaon pinangidoma asa mangarade manasida rotu jolo lao majalo SKI. Napapituhon latihan kor gabungan dalam rangka persiapan pelaksanaan Natal Ama ina lansia dohot inahanna nanaing patupaon ma ima Natal ni gabungani di hari Kamis tanggal 24 Desember 2022 jala pinangido ma tu sude ama ina lansia dohot inahanna laho mandohoti latihan kor gabungani ima di hari Rabu tanggal 27 dohot di hari Jumat tanggal 25 November 2022 pukul 10 sia wita maringanan di Garejaon. Napawaluhon hobar tu rangkaian kegiatan Natal Remaja HKBP Denpasar tahun 2022 di Patupado songon kunjungan sosial tu Pantai Asuhan Elisama di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 nani dohotan ni sude Remaja Huriatta hombar tu kegiatan ni mulotung adong di Ganup Hita lau mangaliar roha dohot nanaing mangalehon berupa sumbangan baik boras, sabun, odol, gula, indomie, minyak dohot akka na asing boy ma menghubungi akka yanak kota ima Tesa Sidauruk Neal Situmorang dohot akka na asing boy ma tajahara di WA nang adong di Hitabe jalan mulo adong nanang transfer hepeng boy ma dikirim melalui rekening BCA nomor rekening na boy ma tajaha di WA na adong di Hita nang di share situat tabe di Ganup Hita. Na pasiyahon celengan hombartu program ni Huriatta HKBP Denpasar tahun 2022 di hari Minggu sadarion Patupatta do ima songon papunguhon celengan di sude kebaktian pagi siang sore jala di buon matujolo di tikki peleat tujolo manang boy mata pasahat tu situa sektor tabe na pasapuluhon pangapulion di hari Minggu sadarion tanggal 20 November 2022 di Patupa Huriatta do Pangapulion ima sian Dewan Duakoni melalui seksi diakoni sosial ima tu keluarga amang situa Pasaribu boru sihaloho dari sian sektor opat jala di Patupa mayan non dung sidung parmingguatta di siangon pinangido ma tu saluhutna akka ruas nadung di sektor opat asa madohoti acarai. Na pasapul pasadahon jadwal acara perayaan Natal boy ma tajaha di WA na adong di Hita. Di pasapul duahon akka kiwangan boy ma tajaha di WA nang dikirim si akka situa sektor di Hita saluhutna. Di akka dongat na marsahit asa tabuam ma di bagasat tangyakta asa boy tibu malum sahit nasida boy Hita marpungu marsawar mamuji tuhat tapardingkan basa ima nyonya manurung boru sianturi simorangkir opung jasondoli PH Tambunan nyonya Tambunan de boru siditonga situmorang dohot simangusong Saih tuatta di Batama na mangalian hamalumon di nasida. Di Naparpudima di ulang tahun di akka ruas nama ulang tahun di tanggal 20 saat tanggal 26 November 2022 hatani debata na ima na tersurat di Parjamita tulu ayat 10 sada songonom madidok disi
alai anggo ibana dinggaddo saluhutnai dibahen ditiki halehetanna di toppahod dohut roha hangoduan saliling-lilingna tubagasan rohana sida holan na sodapok jolmai sulikutonna jadi-jadian na jinadihon ni debata sian mula-mula sahat rodi ujung. Sa itu hatta di batama na mangalian akahahi pason las ni roha dohot akka gajang ni umur dihamu akka namarulang tahun. Songonima warta jemaat dihita di mingguon naik pe kujo hamima sahalinai dinalaho majalo SK ni multimedia asa Roma nasida tujolo na parjolo ima moga yuda hutapea na mangiut muse Esman Leonardo Caprio Panjaitan Irfan Parulian Sinambela asa Roma nasida tujolo Indah Galatia Chandra Boru Simanjuntak Andri Fatiar Raharjo Manik Titing Handra Syah Putra Situmorang Lucy Marito Francisca Sihite asa Roma nasida tujolo tim soundman ima Jeffrey Batubara Noel Sitanggang Reginson Simanjuntak Jeffrey Benedict Simanjuntak. Jadi SK tu multimedia, khusus tu multimedia, surat keputusan nomor 146 garing 01 5 garing 11 2022. Gereja pada masa sekarang setelah berhadapan dengan digitalisasi, maka mau tidak mau gereja harus memanfaatkan teknologi tersebut untuk penyiaran Injil ke seluruh jemaat dan di luar jemaat. Ini adalah misi dari gereja sesuai dengan aturan peraturan HKBP hal halaman 64 tentang seksi gending, kemudian juga AP HKBP amandemen keempat yang menetapkan sejak 1 Januari 2023 seksi multimedia masuk di bawah Dewan Marturia. Maka saya pendeta HKBP Resort Bali yang berkedudukan di Denpasar menetapkan nama-nama seksi Marturia periode 2022-2024 yakni sebagai berikut. Nama Jonggara Pardede, tempat tanggal lahir Pematang Siantar. Nama Jonggara Pardede, kedua Johari Sijabat, ketiga Joy Calvin Martua Lumban Gaul, keempat Situa De Sirait, kelima Hanes Simanjuntak, keenam Moga Yuda Hutapea, ketujuh Esman Leonardo Caprio Panjaitan, kedelapan Irfan Parulian Sinambela, kesembilan Indah Galatia Chandra Boru Simanjuntak, kesepuluh Andre Fatiar Raharjo Manik, kesebelas Titing Hendra Syah Putra Situmorang, ke-12 Lucy Marito Francisca Sihite. Dengan ketentuan 1. Melaksanakan tugas pelayanan dengan takut akan Tuhan sesuai dengan keputusan rapat jemaat dan aturan peraturan HKBP. Yang kedua, mengadakan ibadah live streaming setiap hari Minggu dan hari raya besar di gereja dan kegiatan-kegiatan lainnya. Ketiga, mengisi konten-konten kreatif di media Facebook dan YouTube HKBP Denpasar Resort Bali. Yang keempat, seksi multimedia ini menyusun rencana program dan anggaran tahunan dan disampaikan kepada Dewan Marturia. Yang kelima, membuatkan SOP yang disetujui rapat Perhalado untuk pengembangan pelayanan berkelanjutan di hari-hari yang akan datang. Yang keenam, menjaga serta memelihara segala inventaris multimedia
serta mempertanggungjawabkannya setiap tahun. Yang ketujuh, membuat laporan pelayanan dan pertanggungjawaban setiap 1 tahun. Demikian surat keputusan ini dibuat. Jika ada kesalahan dalam pembuatan surat keputusan ini, dapat diperbaharui untuk semestinya. AKBP Denpasar 20 November 2022, Pimpinan Jemaat Pendeta Mangasi Perlindungan Sianturi MTH. Odate. Napaduahon surat keputusan nomor 145 garing 015 garing 11 garing 2022 untuk menunjang sarana dan prasarana pelayanan di Gereja HKBP Denpasar Resort Bali, maka sesuai dengan aturan-peraturan HKBP serta hasil sermon perhalado, maka perlunya diangkat dan ditetapkan petugas soundman di Gereja HKBP Denpasar. Sesuai dengan ketetapan tersebut, maka pendeta HKBP Resort Bali yang berkedudukan di HKBP Denpasar menetapkan nama-nama petugas tim soundman periode 2022-2024 yakni sebagai berikut. 1. Jeffrey Batubara, penanggung jawab. 2. Noel Sitanggang. Yang ketiga, Reginson Simanjuntak. Yang keempat, Jeffrey Benedict Simanjuntak. Dengan ketentuan sebagai berikut. Pertama, melaksanakan tugas pelayanan didasari dengan takut akan Tuhan, serta berdasarkan aturan-peraturan HKBP demi kemuliaan Tuhan. Yang kedua, bertanggung jawab terhadap Dewan Marturia melalui seksi musik. Yang ketiga, melaksanakan tugas dengan koordinasi terhadap sie musik dan kantoria. Yang keempat, mengatur soundman, mic dan lain-lain dalam setiap ibadah dan kegiatan lainnya di HKBP Denpasar. Yang kelima, menjaga serta memelihara sound dan mic di HKBP Denpasar. Demikian surat keputusan ini diperbuat. Jika ada kesalahan dalam pembuatan surat keputusan ini, dapat diperbaharui untuk semestinya. HKBP Denpasar 20 November 2022, Pimpinan Jemaat Pendeta Mangasi Perlindungan Sianturi MTH. Mau lihat ya, Pak? Roma 7 dulu. Isi dulu antikon.
Alani upatu pahami ma pelantikan in absentia. Ati pena suhadir nasida alai dianggap mahadir. Hujo hami ma seksi musik. Amang situa Huta Barat. Moldang rona sida hujo hami ma amang Dewan Marturia. Pasal tamu mamang tu sonmen asa dong mangatur akamik son di tonga-tonga ni uriata asa di bagasan hahomion perdalanan ni akka ibadah. Pasal tamu mamang binahamuma nasida marsanga ma tuhata botima. Masuk mahita tu acara parningotan ni namoding. Maret de mahita sian buke de nomor 334 ayat 7 saharu de ayat 5. Hamuna akadongan sa porsyaon nunga sa tita tu minggu ujung tahun par huriaon. Di paingotido hita pabuana lahu marujung dosa do nguluon. Aidang adong nahot di portibion. Di bagasan minggu ujung tahun par huriaonon tamado ingototta akadongata nang jumulo modding di bagasan sa tahun par huriaoni. Dada asa marsak jala tumatangis sita ubay taingo na sida nang jumolo modingi alay asa lam tapakiralahod do bahwa parsatokina do ngurutta di portibion neko borhat do hita muse manopot akka na badiyay diinganan na pinaradi ni Jesus tuhatay atong tabigima guar-guar ni akka dongata naung jumolo modingi nabarjolo Stefani Sanon Setiawan Lubatubing lahir 20 November 2010 meninggal 27 November 2021 tutup umur 11 tahun sahalak sekolah minggu
Napaduahon sulhia patang boru marpaung, Nonya Siturus boru marpaung. Lahir 12 April 1943, meninggal 29 November 2021, tutup usia 78 tahun, sahalak ina. Napatuluhon Dharma Nababan, manang Nonya Siburian boru Nababan, lahir 3 Mei 1947, meninggal 20 November 2021, tutup usia 74 tahun, sahalak ina. Napapaton Manorus Abbarita, lahir 5 Januari 1983, meninggal 14 Januari 2022, tutup usia 39 tahun, sahalak ama. Palimahon Tiarma Siburian, manang Nonya Manalu boru Siburian Oppu Mikael, lahir 26 Oktober 1938, meninggal 26 Januari 2022, tutup usia 84 tahun, sahalak ina. Na paonopon Situa Emeritus PH Silitonga, lahir 3 April 1942, meninggal 19 Februari 2022, tutup usia 80 tahun, sahalak ama. Na papituhon Jan Slamet Manalu, lahir 13 Desember 1967, meninggal 2 Maret 2022, tutup usia 55 tahun, sahalak ama. Napawaluhon Dr. Anda Helda Paramita Sianipar, lahir 10 Juni 1958, meninggal 15 Juni 2022, tutup usia 64 tahun, sahalak ina. Napasiahon Gadda Mertua Pardosi, lahir 1 Juli 2022, meninggal 5 Juli 2022, tutup usia 4 hari, sahalak dadanak poso-poso. Maka jemaat yang meninggal dunia dari tanggal 27 November 2021 sampai dengan 20 November 2022 berjumlah 9 orang. 2 orang anak-anak, 4 orang ina, 3 halak kaum bapa. Atong dihita saluna nung atabigi guar-guar ni akka namodding manipa na sa taon parhuriaunon. Atong tamado ingototta akka pabahenan na sida na dinggani taga dingoluna, bahen sorminan na arga dihita. Laos tarpangido magugo siya Tuhani, asala margugo hita mangulawon hatana, saliling mangulu hita. Asa unang marisuang sabing tikki na pinasahan ni Batatu hita, molo diurut ibana dope hosata saha rodi tikyon. Atong martang yang be mahita di bagasan rohata laos jongjong mahita saluna. Maredda hita nomor 347 ayat sada sarode 2.
tangiang be mahita di bagasan rohat tabi. Atong tapuji madebata, ala di parade di hita inganan na sonang, na adul umuli jala dumengkan, siyan nasa na adong di hasyanganon. Inganan na horo di saliling-ililing na, ala ni taparhatopok ma di bagasan rohata, padohan ni Apostol Paulus na maddok, ay Kristus dohang ulua diyaw, jala laba ng hamatian. Amin. Hudul ma hamu. Maredde mahita laos tapasaha ma peliata.
Kami ni debatana sumurung sian salu naroha. Imana mangarajai hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Masya juluhon di bagasan olo busuki hatut tongoni. Hahomio do nahudokot tohamu. Dang na saluhut hita modding. Alai saluhut do hita paubonna. Topu di bagasan sakidok mata, di pakuling ni sarune na perpudii, ay makuling masarune, gabehehe maaka nang mati itu hatotongon, laos paubon nama anggohita. Aikon hatotongon do manuluk na olo busukon. Jala hangungulu na manotongido, manuluk na olo Mateon. Alai dung disuluk hatotongoni naolo busukon, jala disuluk hangungulu namanotongi naolo Mateon, disima jupang harta surati, nunga terbudut hamatean, nunga suluk hamonangan. Jauh hamatean di dia hamonangan mi, jauh hamatean di dia sorok mi, alai dosa do sorok ni hamatean, jala patikido gogoni dosa. Alai mauliante ma di debata, napamonak kita marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus, ope hamu akadongaku nahinahulongan, marsihohot jala somu bauba mahamu, jala lam sumurung matotong di bagasan ulaw ni Tuhani, ay di boto hamudo dang magopo halo jauh muna di bagasan Tuhani ima sahana. Huria na hinahulongan ni Tuhata Yesus. Tahun 2010 awal disimahami mulai proses studi pasca sarjana. Hera-hera di bulan-bulan sia mula sian persekolahan ai ikonolo do sampai jam 2 pagi mulak. Jadi nunga budak karwa angini di pamatakona kamang neng mate mau tiki. Ngahera supol be marhosa. Jadi dutung dorong tikini pedita Firdaus ijabu di janji matugu. Toriba ada mati kini mangalota tanggurukon ba her pasapat tu marupari asabui kembali muse lega bernapas. Dungi tahun 2010 itu hiado tong proses neng mati au ala marsahid lambung. Jadi her naringan do perengo penyakit lambungon HP borak do HP. Jadi harus mabai penyakit lambung olodo nadi lambung. Olodo akasi panganon doh na asing. Dangin atarah nadi lambung iba. Jadi penyakit lambungon luar biasa. Puncakna kamang do tama kenang mebiar hia nau mati. Asal do kubereng sesuatu mebiarau. Tingkat cemasna tibohian. Mudah-mudahan cak kita unang adong penyakit lambung. Amin. Sampai ya adong rumah sakit kini 5 hari. Alai biasa mah di sebelah hitaan ringgas-ringgas dupe laho mamerna marsahid. Alai mabigyak kajol mana makata yo nau lemukumat lembuki. Ujungnya lariau sa rumah sakit. Hutinggal rumah sakit ay say songon dalam hulum huida pertibion. Hampir do pigaliling au tu dokter ahli spesialis penyakit dalam. Alai say songon na bebiar awak kamang do tomakena. Mebiar hia daw taringut tunguluon. Alai disadatiki hubigi ma sada radio.
Jadi marhite radio mati kini hubegi ma padohani laos satu kini ma adong semangat diau dang babiar biau mate jalalos ima mulai ni parmelumma alania kamang tabuka majodeta nomor 525 musik do kantoria. Orang pembawa siaran radio ima lemu pinadau-dau HP hamatiani belemu conok do hamatiani atong asa dau hamatiani pinajono jono matu hamatiani ninna semulai sani dang mabiar biau hupa jono jono matu hamatian asalam do hamatiani akamang ai lamu mabiari batututu hamatian belamu mabiar doiba mengulau sesuatu sudah lomos roha jadi semulai sadar imau sadar mau ai dagi batutu napunang ulun debatado napuneiba jadi akamang do tamakenang nuaing dapola mabiar biau mate dapola mabiar bolo hamu mabiar dope mate serius amang do tamakenang mabiar do bihamu mate mabiar daung bekan daung do daung be mabiar hita mate atong do hamatian isak kita ise na mabiar mate ingot tamu jono do hamatian tamu atong unang mabiar kita asa do hamatian isak kita ate ido gor ni minggu tes darion minggu parningotan ni namoding. Jadi molo songonau mereng berarti nunga adong terjadi perubahan di HKBP Denpasar. Molo songo di Tobahian, di Toba, di Pahai, di Tebing, sudi jolma merbaju nabirong. Sipatu na penabirong, tas na penabirong, nasulisti mape dang birong ibay. Alay naroha mapuasa nabirong ipaki jolmo. Ternyata patuduhon habok ni roha duka marhabok ni roha marningot akka naong modingi HP sebetulnya di akka gereja-gereja na asing di negara-negara na asing justru banyak yang berbaju putih jemolo didokon bahasa berbaju putih hamu HP namoding di pedo-pedo pamuningon rone sida madok karena Tuhan Yesus telah memberikan kemenangan. Kematian bukan lagi akhir, tetapi kematian adalah awal dari kehidupan inna. Jadi bahasa kita selalu dipemain budaya merbaju nabirongi akamang do tamakenang adong nama dok ala budaya ni Inggris duina na tapeo. HP dakka kita dijajah Inggris. Ala Inggris molo mati rajana sudi penduduk harus bergabung. Semua harus berpakaian hitam. Jadi suku-suku menang di hita bahasa hitam merbaju nabirong. Molo adong akkana moding do takkana singna. Ate
Molo di dok rupani asa hoho mamang asa homi ninda isi mandok. Tangi babukti nama ba jojo de bener sona pola homi molang namoding atik pe merbaizo nabirong. Alaya kamang do tamo kinang alani molo dapatu panoeng di bagasan minggu sedarion parningo tani namoding dang na madukari sidangolon ni hita. Dang na madukari akadongatan ng perjulu modingi. Alai paingotok kita do ia hita pe mati do songon nasida. Bahwa kita juga akan mati pada waktunya. Jadi na perjulu do nasida, na perpudi do hita, menyusul do hita siap pudi. Alanido ba bahasa ikon do tita medebutano uju penguburan. Datang pendeta mengatakan, Alesianu siatano do permulaan mujala mulak meisi tutano. Alai to debatana manopahodo Tuhan Yesus Kristus na peloko sia dosa. Do todi porbadia nama johoto nguluan nasura-sura. Ima mangaramoti orbu ni bakem. Paimaro ari perpudi. Pinasama tu keluarga medebutano ningon. Sudi medebutano. Ni butamu do alapatan ni. Na alapatan ni ima bahwa au pe songokodo marsugut. Ia au pe songokodo marsugut menyusul doau muse siap pudi. Alania kamang do tamakenang na menunggu jadwal panggilan do hita. Alani dungo mahita maju panggilani. Anggo hamatiani do dangarong nama botoi. Adong setong-tongatan namar sahid. Adong korate na sepulay pa buah-buah do. Adong korasa kita namar sahid. Mungkin adong dijabu noeng namar sahid. Hamu akama nami na nami namar sahid dijabu. Posro hamu nak kenang da akamang. Dang hamat sahid mi mabako tu hamatean. Tau. Open noeng akan nahipason. Belum tentuon gejang aku murion. Alana topudo roinna. Bidu dah, suatu merasa hebat tamu lahi pas sonari tu pe. Adong gozolma lahi bana tu kamar mandi habis tergelincir, les debu. Adong gozolma ba merdalan di bana mengeliwati dalan habis dengan bagi bangana ros kendaraan dilew tabrakon atuk las iperliwana. Alani dohnot tado dang adong nama boto hamatiani. Manang nasehat. Manang nahipas dungo bima na Roma panggilan. Danga dong ibarra pedi tapi hato-hato budi panggil noai meminta pertanggungjawaban. Biru daung beda nara ber kamu beri teh posoro pihak pedi teh nunga hato-hato diju taburu ngulu nasida tapola liling mamereng akka perdelalan ngulun. Alania kamang do tamakenang di parningotata na sederion parningotan ni namoding laos paingoto kita doi ima hitape moding do momentum mori ingot ari hamamatem. Jadi selalu duhubigi parzamita Bapak Ibu saudara lihatlah dulu telapak tangan Anda nina pinarau tutu hati tanganon. Jadi adong ko parzamita madok MMI adalah momentum mori. Ingot ari hamamatem. Nah, ali adong ko tong madok mula mauto. Alay bawaru tutuon naroha. JMMon atik pe dang jelas sedido awal nion bayi na dibainon tapi suratan tangan sudah ada. Tatito matu dirita momentum mori ingot ari hamamatem. Alani dia muna akamanami doho inanami. Nai komate do hita hape di tikina. Alani idi leo debatado penuaing hangulua di hita di bagasan obason. Tabo nai akamang do tamakenang mangulu do pehita. Tabo nai akamang do tamakenang mangulu do pehita saru di bagasan tikion. Akadongatan naung jumolo modingi dakyabi menyop hemponi
Akadongata naong jumolo modingi dang dayon nibe babi guling. Akadongata naong jumolo modingi dang laubi berwisata dohot akalan na asing. Hita mananuaing na manguluon. Alan imar hiti-hiti hata ni dibata, dihita nuaing di baga satikyon marhiti turpu jami taon, adung tulu hal marhiti-hiti nang tebigi na kaning naing si pasingoton na tuhita, na parjulu sarihon bohal ni partodiomu. Menurut antropologi, bahwa manusia diawali dengan kelahiran dan diakhiri dengan kematian. Itu menurut antropologi. Jadi mulu nunga mati jolmai mati itu ima persaina. Alai menurut Alkitab, menurut Haprosota Madok, awal adalah kelahiran, tetapi kematian bukanlah akhir. Karena setelah kematian ada kebangkitan. Alania kamangdo tamakenang sel pudo HP pamatang tahun dangadong nahot ay naolo busuk doon. Ini tangan kita yang kita pegang ini, tubuh kita yang kita pegang ini. O managinoran na naolo busuk dangadong hatot tongod dison. Atong ahado na manotongi ima toditay. Karena roh adalah berasal dari Allah. Tubuh kita ini diambil, diciptakan dari tanah. Maka dari tanah akan kembali ke tanah. Dari Allah akan kembali ke Allah. Atong toditon marharua dosya dibata. Allah ni ido ubay na didok. Sarihomma ngulu partodiomu. Kehidupan kerohanian dan kehidupan jasmani berbandingan. Dang boy lupa ya kamang do tamakenang. Bahkan bisa dikatakan seimbang. Kehidupan jasmani dan rohani itu adalah bersama-sama. Tetapi yang paling bahaya adalah ketika banyak orang hanya mementingkan kebutuhan jasmani. Hola tungulu pardagingonom maibana manarihon saliling mangulu. Hola tungulu pardagingonon. Dia lupa akan kehidupan kerohaniannya. Alani ido kehidupan kerohanian, ido na naing si benehatta, ido na naing si patupota di bagasan opason. Jala ido ra ubahen na dibahen parheheon ni ama. Jadi parheheon ni ama selalu dibahen di ujung tahun parhuriaon menurut almanakte. Ali goberni di almanakta sederu dangi baebe. Angkona somal saya berpikir di bawah seko di ujung tahun parhuriaon ama dibain parheheon. Alana ama boleh dipagajang ama agak maul arahonoton. Dako teman ang nabihai. Agak maul arahonoton ina. Memang na maulan mangarahon amon. Jemulo dito bayani ba di pahae do takran singna toy di pompa majo ina, di servis majo ina, mati majo biang, maneket inar pani asa songon na dibangkitkan semangat na, dung habis tenaga ni erweon, habis mati tenaga ni punganame, otak ni marupani. Jadi di ganu-ganu huria farau kami memang pantas do dibai tu ama agak maul arahonoton, ai mulolonong do jujut talagon. Jadi beda do molo ina amang. Molo ina tumoro ne perdai sina do. Dang adong hiamati pungan ina. Jadi jongjong gereja tadi HKBP Balion tahun 1970 pungan ina nunga jongjong. Jadi pungan ama si patah hehe tokin naik heheamon tersongoni. Dakwo teman alanya mabay. Jadi songonau padita, baru benun naing membangkitkan amaunin na. Jadi marhite parheon ama sedarion naing pengotot do bahwa aka ama totong do mangulu partodiona. Amin. Iko semangat do aka ama. Jadi mau lakon pungan ama dotong.
molo akan aso masuk tu punga nama seksi ama do. Unang taetong molo holan na sida na merkori seksi ama daw salah doi. Sudi ama sa sektor seda saro di sektor 10 seda adalah seksi ama. Jito katiki na nengro molo di bai pesta ni ama iko sudi masuk. Jadi narakul sipata basa mol nuaeng ama na arong got kidi di sebelah hutan namian namola nun masuk punga nama naraku. Basa mol huamang masuk niku neng koramil do amang hina. Oido bahasang tu korina niku ada koramil do. Jadi dah kota manangalannya mol masuk. Mabay na kegiatan ni ama. Alay molo di den pasarok ko para kami agak imbang gotik. Tumibo nila ni ama ina alay nang pola daw tutoro. O si pertato noto do nakamang do tama kenang bahwa ama i harus menjadi namar sahala di tonga ni bagasna. Uluan parhalado di tonga ni bagasna. Alania kamang do tama kenang ido bay na didok ngolu parto dionon iko sari honoton. Sadia gogo pehita mangalului akan arikoti di perdalanan yang ulutai salpudi hobar tumasana. Hobar tumasana. Tidak ada yang abadi, tidak ada yang kekal. Tu dia mabenomu inang akamang depositomi anggo iko mate doho. Tu dia mabenomu mobil mi jol mana asing gonong makuduli molo nunga mati ho. Bidu dah. Dan mungkin be kita mabobon motor teh, doh mobil teh molo nunga selpu hita. Dan mungkin be kita menikmati tabunga teh molo nunga selpu hita. Ido bahina roto ata Yesus madokape memuruki jolma naung mahiyang partodionna. Ditikiro sahala madok. Tenanglah kau hatiku, tenanglah kau hidupku, semua bekalmu sudah tersedia. Maka Tuhan Yesus berkata, hai orang bodoh, untuk apa hartamu? Malam ini aku akan memanggil kamu. Alai molo nunga martod di dohita kamang do tama kenang, molo nunga gok ngulu partod diote, dungi dohonot tama, sekalipun ada ini, hartaku. Biasa saja. Walaupun aku memiliki apa yang aku miliki ini, ya hanya titipan sementara. Karena aku akan meninggalkannya. Karena kehidupanku, kehidupan yang kekal. Bahwa aku adalah penghuni kerajaan surga. Alania kamang do tamo kenang, selagi masih ada waktu, haringga sokamuma mengalui parnguluan ni parto diomuna. Haringga sokamu, unang mernelu jahamu, mengalui bohal ni parto dioni. Bahkan hata di tadi Matius onom ayat betul madok jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hasitonganna dumi tabahonok kuma akka odeng tuhamu. Tuhan Yesus berkata, dahulukan kebutuhan rohanimu. Imana perjulu pesan merhite turpukon. Napa dua hon unang homabiar mate. Jadi suku-cukunon memang suku-cuku naborak doon. Una komabiar mate. Tetua kamang mula-mula penaking babiar do pihamu mate. Daungin na berarti dauh mati ani. Mabiar di pihamu mate, mabiar secara logika akamang do tamakena mabiar do pihita mate. Buasa. Karena ada hubungan darah kita kepada orang lain. Ada orang-orang yang terdekat dengan kita yang tidak bisa kita lepaskan. Tiki naik mar pesawat kami tu Mataram. Jadi lendi kami sian ngurah rai, sahab mami di Mataram, hape dang budi bereng bandarai. Keliling mami sampai 3 hari di Hijam. Anggau do inata nunga masih jalangat behame. Serius sama.
Ngahutiyo be tanganna. Tanganna pengali, tangaku pengali. Jadi ngahutiyo be jala hurok di bagas raku. Tuhan, sesuai dengan firman-Mu bahwa kami akan mati bersama. Bahwa kami akan diceraikan kematian. Bang hurok ropani songoni. Alaya kamang do tau makenang hui ngoma anak ko kuna tului. Ise manu Tuhan menjagai naraku. Dan mungkin punga nama menjagai. Mungkin dodor hamua ada mungkin ni. Tu Jakarta do Tuhan patarwoni isi patarwoni. Soana dong behami. Tu parangina do lemui. Atong tu di do Tuhan. Jadi terdok mak Tuhan asih maroham. Unang ingot-ingot dosaki. Berdosa daw. Tuhan, asih roham. Toro mati kini pramugarina, kita akan pulang ke Ngurah Rai. Naraku, Tuhan berarti nggak habis bimiak nggak. Aku Tuhan. Jadi holan turu di bandara terhorot tibana. Turu mahoniku. Unapala roto tumatara. HP romu se pramugarani mandok. Kita tunggu 1 jam lagi, tidak bisa keluar. Kita akan lanjutkan penerbangan ini. Jadi siani ma kesimpulan akamang do tamakenang. Molo dang tikina habe mate dang songgopi. Amin. Molo dang tikina mate. Jadi ba alai hatan itu hatta maddo di son unak ko mate alania. Ala naong ditaluhon Yesus hamatiani. Hidup baik dari dok jauh hamatia di dia sorok mi. Hai maut di mana sengatmu? Maut telah dikalahkan. Berarti kematian hanyalah cara. Kematian hanyalah jalan. Kematian adalah proses untuk menerima kehidupan yang kekal. Alani do kamang dokum matu Tuhani. Tuhan jolosai ma tugassu. Asa ala pau. Jolosai lisai ma tugassu Tuhan. Asa boyau menyelesaikannya. Jala sarus senari hupar hato poddo. Molodang dijupi au nagudang dope tugas na pinasaha na tu au. Jadi hamu pepungan nama sudihi tanah disonon. Kenapa kita masih hidup? Karena Tuhan masih memberikan tugas kepada kita. Amin. Iman dapat tuluhon. Lanjutkanlah hidupmu. Lanjutkanlah tugasmu. Berdirilah teguh. Jangan goyah. Kerjakanlah tugasmu yang diberikan kepadamu. Sebab jeripayahmu tidak sia-sia. Lanjutkan hidupmu. Tabunia kamang do tamu kenate. Lanjut to ngulumi. Adong do petugasmu dilio de batatuho. Songon ama hita ikon lanjut to tertugas ta songon ama mangaluluyak kan irkoti. Songon ama hita di tonga-tonga di bagasna tetap semangat akamang do tamu kenang. Walaupun dunia berkata 2023 gelap. Sobinoto hana gelap. Gelap inna. Ba memang gelap pada sobinoto pe menangah na masa. Tanggal 7 sada borngi donot tadui. Tangong na binoto menangah na masa 2020. Alai sedi degung-degung ka manuang gelap inna. Alai boy do tohoi. Dohonon ni akan mabai prediksi, do mabai analisis tinggi. Alai molosien hapor sata madok. Semangat. Lanjutkan hidupmu. Sekalipun kegelapan ada di depanmu, tapi terang dari Tuhan akan menerangi jalanmu. Karena Tuhan tidak akan membiarkan engkau sendiri. Itulah yang dikatakan oleh firman Tuhan. Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Berdirilah teguh. Jangan goyah. Semangat akamang do tamo kenang. Alanyaha iko semangat. Ala tugas nuaing
di pasaha di bata tu hita. Molo dang semangat behita na manguluon berarti naeng alapon na nama hita jala boton na nama tugas siak kita. Ido abe ubay na didok hati yang gembira adalah obat yang manjur. Tetapi hati yang sedih mengeringkan tulang. Api hari udok ini ada penelitian medok. Ono 10% ini nape mabai sehat kita adalah pikiran. 20% adalah makanan. 10% adalah olahraga. Jadi sebetulnya kau sehat do ita sudi, molo sehat do rohata do pikirata. Alanya firman Tuhan dalam kitab Amsal medok, hati yang gembira adalah obat yang manjur. Jadi bahasa sudi nu yang akamang do tamak kenang gudang jolma murah-murah marsahid. Error pikiran. Pikiran kita sekarang diserang oleh dunia ini. Asa marsahid sudi jolmon mari diserang. Bisa diserang melalui media, bisa diserang oleh oknum-oknum tertentu, dan bisa diserang dalam hal apapun. Tetapi Tuhan telah memberikan kepada kita obat yang manjur, yaitu hati yang gembira. Holan roh hati yang gembira di hita kamang do tamakenang. Ahabe sahid naloho di bagasa diritan waing, di bagasa pamatang tahun dia akan jatuh jauh. Hidup bahin na jolma na marsahid, molo se dipikir sahid na, lemtab baru sahid ne. Ingat me, mula dong jolma na marsahid, lam dipikiri sahid noon, laos hidup mabahin, lam berkembang sahid na. Sa godang-godang ni obat di leo dokter, anggo so adong do dihita kedamaian hati, pos ni roha dinalaw mangalang obati, dangadong golle ni obati. Laos-lau kita merubah tu Cina, Eropa, dohot Inggris, do penang, do takanasingnya. Kalau dang pos rohata, dang yaki kita merhiti-hiti hati te, ingok makamang do tabakenang. Obat yang 30% tadi yang saya katakan itu, tidak akan berfungsi dalam tubuh kita. Alani semangat, kobarkan sukacita. Apapun pergumulanmu, alani rohiado jol mamadok, amang sebetulnya holan na dagi kon naman wang na mangulu inna ay basa ay nga satu ngamati au na mangulu inna. Hiar ta dokon ikan satu ngamati au inna. Dia mulai dok satu ngamati dang binoto be. Tetapi merhite jamiton. Selagi Tuhan memberikan kepada kita waktu, selagi Tuhan masih memberikan kepada kita napas kehidupan, maka Tuhan melalui firman hari ini berkata, berdirilah teguh, jangan goyah, sebab jeripayahmu tidak pernah sia-sia. Karijumunay akamang do tamakenang unang isakapamu hula karijumunay. Ulaw ni Tuhan di pasahat Tuhamuna. Meragam profesi yang diberikan Tuhan. Ada sebagai driver, ada sebagai berbagai macam lah lawyer, ada sebagai preacher, ada sebagai dan lain sebagainya. Ingat, tugasmu, pekerjaanmu adalah bersumber dari Tuhan. Maka amanginang, ketika Tuhan sekarang masih memberikan tugas kepada kita, lanjutkanlah itu. Karena apa? Jeripayahmu tidak pernah sia-sia. Leonon na do balos nito ho. Ahama jalon museni. Boy dui gabe dapo tamaho. Buhal niya kapardagingomu siya dulaw mi. Alailas boy mamarhite ulaw mi berkat bagi orang lain. Jadi molosodong perkerejo PLN bagula pedo hita sudi. Berarti PLN hadir menjadi berkat bagi orang lain.
Molo dangadong dokter di Purtibion, berarti dangadong be nabui mangalion resep mi obat. Olo man nung gabi salah obatan non lanon ni manangise. Atong dokter hadir menjadi berkat bagi orang lain. Atong apapun profesi kita, kita hadir menjadi berkat. Atong marhite-hite minggu sedarion akamang dotama kenang masuk hatama minggu apen na perjulu minggu nanengro. Jadi sinaraku dora. Ini putar Tuhan itu nuaing waktu hatop-hatop. Neberu dupe pakilalaku nama saya marnatal hiteso. Habis 2 minggu nai amarnatal be muse. Wah kamang dotama kenang hera satu kisah tahun nanti. Hera satu kisah tahun manang napakilalaku di tang dotamu doh makilalahon. Doh makilalahon memang boy rajuman. Ser satu kido setahun. Tua kei semon, tua kazolma bekerja keras. Akazolma na sibuk, satu kido tu pakilala setahun. Alai molo hole zolma na murum do, sadari pinalilinga kamu na. Paroh kamu me. Lilingai sadari onina. Alai molo zolma na kerizo terus, tak terasa ngaselesai seminggu. Sebulan, setahun. Alani akka sul mana maranganangan, saya merasa doi nalilinga setahun. Adiga beh mula setahun, asa mula pangarato inna. Alameng harap pangarato teruson. Dumulai bana pangarato, lianon nama tong mula kan, lasi marohana. Alai mula sadong ila pangarato pangarato nabi dulagut haruan inna deh. Mula kita lasi pabor hati. Alanya ala holan na marangananga dulon na. Marlipat tangan do tak kena singne. Alani di ujung tahun parhuriau na kamang do tamakenang. Tetap semangat. Lanjutkan hidupmu. Benahi kehidupan jasmanim. Benahi kehidupan rohanim. Karena Tuhan memberikan kita kesempatan untuk hidup. Amin. Martang yang mahita. Mola ate mali tuwajjahu ba marhiti-hiti hatam di bagasan o baso paingotok kami. Bahwa dang manot tonggulu nami dia siang anon. Iko masoho do sudina. Alay di palosodo pehami di bornginon di bagasan sederion. Ima menguluti akka ngulu-ngulu nami. Di palosodo pehami mengula akka silon nami. Alania le Tuhan hatam mamakuling kami asa doho nang ngolu partodion nami husariok kami asa totok kami semangat di perdalanan ni ngulu namion dakku habi hari kami bihamatian ala naung ditaduko hamatiani asima roham paposma rohanami ganup ainunga di paradiho ingana nasonang dihami akka naporsea nang diaka dongan nami naung jumulo borhat siak kami Tuhan hulopit kami tangan nami nuaing tuaka ruas niuriam do keluarga nami namarsahi nuaing peak di podomanna do marsahid di pabuabuaton alai nungadong akasahi loho di pamatang nabi Tuhan di bagasan obason mangido kami di bagasan tangyang nami masay komostuho. Lehon semangat. Lehon haguguon. Pamalum na sida siyan parsahito na sidey. Totong parguguy partodion ni sudi akarus nyuriam. Na marsahiti. Tuhan. Upasat tabi masado ruas nyuriam. Siyan sektor sada saharo di sektor 10 sada. Mangido kami tuho. Uduti ma ari-ari ni ngulu nami. Ala di pasatodo tu kami aka tugas tanggung jawab. Di huriamon. Di bagas nami ganuk berseda-seda. Dot aka ulau nami si ganupari. Atong lehot di kami hai pason. Lehot di kami hagugon. Lehot di kami gajang di umur. Asa mahap
pami mernida dengan dibasam di perjalanan nami di Portibion. Atong masuhan nami madu minggu naneng ro ima atpen, ima minggu panagamon di Harromi. Asa bersemangat kami sudi akaruas ni huriam. Atong moliati hupuju pasangapai magwarmu, mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, mare demahita laos tapasaha ma peliata. Anu
Bapa mapili at turupan ni Dibata martangi yang mahita. Ale Dibata amanami na di banagitsang. Horo haruan ni sedut silili na tingkado naso libasa na maliutus. Hupasa tami masih nilom itu haim pilan nami tu. Sejalo may gabi uap na hus di julom. Pasu-pasu may moti asa para siyang kami pilianon. Bati pulon harajaw mo nitong ni huriam do di portibion. Buhay marohanay marititi todim. Asalam utada hami gudang ni sililom itu hami. Asalam gergir hamado mulia tetuho. Maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan Dibata nasiat nahinan jalan na mangulu dorui saliling nililing na. Hingot hamis darion akan amati siyan hami naong pajuluhon tulabung mo. Dihoro anak isu di banagijang. Jala di kapodoi diakka na mga sahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami si darion marningot ajal nami. Dot hahiyon ni daging dari sugot. Mauliate marohanami tuho. Ala ditubuh ko hami tu pakirimon na mangulu. Gebe partoha pami dia nguluan na surasuda. Dada na madeli hami diari parningotanon. Alay na malungod do hami di sabulon nito dinami. Nung atorob dongan nami naong nialak mo. Tau si paingo do ujung nila kanasida di hami. Bae pakirimon mi da Tuhan Yesus di ujung ni lakan nami bi. Saya sungguli ma rohanami. Mabahen tiruan na denggan diakka pinopar nami. Saya apuli ma na marsa roha dot akka namatian. Aso nang mga dungi jala madili nasida. Saya itaiti ma roha nasida mamereng do paggijang. Saya lehot to dim tu ak tuhami asa takas di hati dak tuhami. Naung dohot dohami anakmu. Jala panean diarta na di banogijang. Say padaw maganggu ni roha siyak kami. Asa hot haporsyon nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubulus hami ruralingguman ni hamatiani. Molo humur mata nami bi. Uka mamata ni roha nami asa takas ni ida dalat tu hasunangani. Molo halang dila nami. Sabinoto be makuling. Pargugoy mahami. Maritihite todimi, asa tarjauh kami. Ale amang saha tutangamo ma todiku. Saipatiurhian rohanami, asa hubas lakanami. Jalasonang hami laumate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyaman nami di banagijang. Say pinurbadia magwarmo. Say Roma harajon mo. Say saot mo lo menrokham di menatongon songon di banagijang. Leo matokhamis daron ng luwas siya pare. Say samaro sa nami songon panisa nami. Lido sa nidongan na mardo sa tuhami. Unang hami to gihot tu pangucunan. Palua mahami siyan pangago. Ay ho. Jalo hamuma pasu-pasu siya Tuhan Dibata. Jala mulak mahamu di bagasan
dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bogina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bogina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Sudi parhala duni huriata pasaton, selamat hari Minggu, selamat menguduti aktivitas tadi mersugut, Tuhan nama dongani kita. Horas. Horas. Mula tenang di seksiama, naong madongani parhala di pakubasion sedarion.